reaksi dilakukan bila kita dikagetkan ataupun merasa terancam. Termasuk juga yang dilakukan oleh hewan-hewan berikut yang memiliki reaksi spontan yang begitu unik dan menakjubkan yang telah kami rangkum dalam 7 reaksi spontan hewan versi on the spot. Diawali dengan reaksi spontan hewan koala. Koala adalah hewan yang sangat tenang dan tidak banyak bergerak dan mereka hanya aktif selama 2 jam per hari. Namun koala bisa mengeluarkan suara menggeram yang sangat keras dan agresif jika merasa terancam. Boring fight I've ever seen. Oh my god, the fight is running. Oh god. Goodness. Meskipun terlihat tenang, koala juga bisa berlari dengan sangat cepat, dengan kecepatan yang hampir sama seperti saat kelinci berlari. Koala jarang sekali turun dari pohon, itu karena binatang ini memiliki beberapa predator, terutama anjing. Agar terhindar dari predator dan menjaga diri supaya tetap aman, mereka terus menetap di atas pohon. Selanjutnya adalah reaksi spontan kadal. Kadal jenis frilled lizard yang tinggal di Australia dan Papua Nugini ini mempunyai kulit yang dapat dibuka dan dilipat yang terletak di antara kepala dan leher. Kulit tersebut ditopang oleh duri panjang tulang rawan yang tersambung ke tulang rahang. Ketika kadal merasa takut, ia akan menunjukkan reaksi spontan yang unik dengan mulutnya yang akan menganga dan menunjukkan lapisan kulit cerah merah, muda, atau kuning. Reaksi ini sering digunakan untuk mencegah predator atau selama masa kawin. Berikutnya adalah reaksi spontan dari hamster. Bila selama ini hamster dikenal sebagai hewan yang lucu dan imut, ternyata di balik perangainya yang manis itu ia bisa menjadi sangat galak. Jenis hewan pengerat ini akan menyerang siapapun yang dianggap mengancam keselamatannya. Ia akan bergerak meloncat mendekati musuhnya dengan ancang-ancang bak seorang petarung. Bahkan hamster tak ragu untuk menggigit ataupun melukai musuhnya. Dan hewan berikutnya masih dari jenis kadal, namun memiliki reaksi spontan yang unik dan lengkap dibanding kadal atau hewan lainnya, yaitu kadal bertanduk yang dilengkapi dengan begitu banyak taktik pertahanan sehingga mendapat julukan sebagai menteri pertahanan dari semua spesies hewan. Seperti halnya hewan bunglon, warna kulit kadal unik ini dapat menyesuaikan diri dengan banyak latar belakang alam, termasuk gurun yang disebut rumah. Reptil ini bahkan dapat terlihat seperti batu, berkat warna dan punggungnya yang bertanduk. Selain itu, kadal ini dapat bereaksi spontan dengan membusungkan tubuhnya untuk membuat dirinya terlihat lebih besar dan membuat predatornya kurang selera. Dan jika reaksinya itu tak mampu mengecohkan musuhnya, maka kadal bertanduk ini akan melakukan kudeta de grace, yaitu menyemprotkan darah keluar dari matanya. Dengan membatasi aliran darah ke seluruh tubuh dan meningkatkan tekanan darah di kepala, sehingga akan memecahkan pembuluh darah di kelopak matanya. Ini bertujuan untuk menyemburkan darah sampai dengan 1,5 meter jauhnya. Meski darah itu tak beracun, namun cukup membingungkan predator dan memberikan selera yang sangat buruk. Reaksi spontan yang sekaligus untuk mempertahankan diri juga dilakukan oleh golongan hewan air seperti ikan buntal. Hewan dengan nama latin Diodon nyctemerus ini adalah hewan dengan ukuran sedang untuk ukuran ikan. Yang membuatnya unik dibanding ikan-ikan lainnya, ikan buntal ini memiliki kemampuan mengembangkan tubuhnya yang berduri menjadi seperti bola yang berfungsi untuk melindunginya ketika ia merasa terancam.
Pertama-tama, ikan ini akan menyerap air di sekitarnya untuk mengembangkan tubuhnya hingga mencapai 2 kali besar tubuh aslinya. Kemudian ikan ini akan menegakkan duri-durinya sebagai upaya perlindungan dari sergapan predator. Dan sejauh ini reaksi tersebut cukup ampuh untuk menjauhkan dirinya dari bahaya. Gurita bukanlah perenang yang aktif, mereka banyak menghabiskan waktunya dengan berkeliling melintasi karang dan jurang di lautan. Seekor gurita dapat bereaksi secara spontan untuk menghindar dari pemangsanya dengan bergerak sangat cepat karena pengerutan otot yang cepat. Ketika kecepatannya dirasa tak cukup untuk melindungi diri, maka ia akan mengubah dirinya menjadi berwarna hitam atau lebih gelap. Kemudian ia akan menyemprotkan tinta gelap pekat dari tubuhnya. Tinta ini dapat mengejutkan pemangsa beberapa detik sehingga ia bisa melarikan diri. Sedangkan spesies seperti gurita mimik memiliki sistem pertahanan berupa kemampuan meniru bentuk hewan laut berbahaya lainnya seperti lionfish dan belut. Hal tersebut berkat kelenturan tubuhnya serta dipadukan dengan kemampuannya berganti warna sehingga dapat berkamuflase dengan sempurna. Dan reaksi spontan hewan yang terakhir adalah reaksi sigung. Mamalia hitam dengan garis putih yang telah mendapatkan gelar hewan terbau di dunia ini akan mengeluarkan bom bau ketika terancam. Pertama, sigung akan mendesis, menghentakkan kaki, lalu mengangkat ekornya ke atas, dan kemudian akan menyemprotkan gas yang dapat menyebar sejauh 3 meter. Meski tidak mematikan, namun bau gas yang dikeluarkan sigung cukup untuk membuat predator apapun mengevakuasikan diri dari daerah tersebut. Dan bau tersebut akan tetap terasa dan tercium selama berhari-hari yang dapat membuat korban merasa sangat tidak nyaman. Itulah ketujuh reaksi spontan hewan versi on the spot.